Okay, today we will showcase laptop ASUS ROG Zephyrus Duo 16 ma. Design ka sensor ngoma display na khune so sasa thola jingre ya reader me thri tha mi ye laptop talong ma no. Streamer ri le thabo cha ke de laptop talong ma. So di nit thwat la de 2022 Zephyrus Duo 16 ka blo name le ba de pu mai la le chet chi lai aung. Design my maro, you know, the Duo series in a young the Quebia Dora Mushi. 16-inch main screen, Alma scrimper plus look for a secondary display head. So the keyboard and trapania, laptop Algo, Mapimini Shulia. Teacher overall ergonomics man, nearly now shap Yeside. That of the Dasa resolution of Pamrasco, Mapimini sound habu lure. So Roga, Alu sound habu lure do a Kamiaye, Sapoya, nearly tap J my yam. Teja Hona to Jula, Dina to Jula, ultra portable laptop to Moho. Desktop replacement bones and Poyade. Trapper Gule, Pomanta Podi, USAP on Cholayar. Display Nakupia Dore to Wigale, in a Polidora Mu, Petri Life Car, Nenge, Sholayara Mu, Shina, no? So, Rob, Zephyrus Duo, a Diga selling point today, secondary display to a Pesala area, and Nellido, Miare. Tabime, to show the radio go, Piana like secondary display, Danny Rome. Palo les raw, Paludonja les use kit, John Bioloshin, or Sabia. So, Dine Juoma, a Yenicata Pobiro, this is the counter, secondary display of viewing and data. A Genetia laptop go point Luchin, secondary display a post sound your teller, so we may Capi live sauna. A good dinema, this is the sauna. So, Chiara, Miaibo, Simpi, seamless pedore. Piro main display assistance to Tempidore, Piro display no Kuya Jaria kept gallery, they were. So, Chiara. Immersive Fedora, no? Chassis to Kulonga to a metal net is out hare, the Tolio green looking pit. The Chama ROG logo, now for the Chama pattern the Shupa near Lulushin, social canram machine. Keyboard near Luelo, RGB light delay, Pamamatao. Secondary display and keyboard Jaria, Mamjaliaro, the keyboard got Leon, you be coming mainly lane. Tale to I do really large. Alba Changa, the Suprema dynamic solution in Yanny on low, rubber feed the shime. Hinge display no queer position on take me down in low. Let a pattern display open Yaldi low benign. Duo 16 lasing are 2.5 kilo, the Mamong Avon well sheet. Poman gaming laptop data Tapon Winjamo. Pound well out board later Loya. Tama designer the Duo Matoli unique pide. Tobia, Lego, scram pay out Namashi, a Haliani bit of Fanakune so duene, bit of Bebane and Naupaga, Azos and in a piantote. Bones a new design of her. So, the designer, Tema Tet Hare, Hele Gemma is respective to totally AB9. First, you go also scar the Bebe channel and Alpha Chema Quebiro tape it. Laptop Bebe Chema, power, USB A, USB C, micro SD reader, 3.5mm jack. And Alpha Ma, Ethernet port, USB A, HDMI 2.1. Yaba Chema, not a USB C to buy. Bebe Changa Type C charging support load. Pero to see any video upload the solution and dedicated GPU net connected. Yabaga type C Yajaro to video upload integrated GPU net connection yam. Nakuzalonga Thunderbolt Moho, did check out the Mumbai. Full size SD get readers are micro SD get reader pin in Ale. They don't make sense, Matthew. Fingerprint scanner Banya Lemabau, Tabame, Windows Hello, do IR camera pares, or face unlock Donuyare, Wobga and Inea Rotua, 720p. So, audio quality like the laptop totally would do the Paimono. A firing Twitter Naku, Dual Force Hoofa Naku, stereo speaker Naku one speaker Chow Lombard. Toby Atmos will support loaders or the get on Jade Kamala, a tangerly chair being clear left your day, mid say or high say or something Jade Hale, disrupt your Dora Mushi. Base got a general a chitin, Nenele Bonere Lupioamabona, didn't nearly punchy Popimes and a Pocalmo. Keyboard layout ka 2022 ROG Strix G15 no Scar 15 no နဲ့အတူတူပဲတစ်ခုချင်းစီရဲ့
feedback တွေ key travel တွေကကောင်းတယ်အတန်လည်းတိတ်မဆူဘူး per key RGB ဖြစ်နေဆိုတော့ဘာမှပြည့်လည်းပြောရမှာမရှိဘူးပေါ့နော်ခုနကပြောခဲ့သလိုမျိုးပဲထားတဲ့နေရာအောက်ရောက်နေတော့ဇပွဲပေါ်ကနေပြီးတော့ keyboard နဲ့ direct ဆိုင်ရတဲ့အနေအထားမျိုးမှာဆိုတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ palmrest မခံနာလို့ရှိရင်အရင်ကြီး comfortable မဖြစ်ဘူးအဲ့ဒီ t-shirt လေးပဲရှိတယ်အဲ့တော့ကိုလည်း ASUS က rubber palmrest တစ်ခုထည့်ပေးထားတယ်ပြီးတော့ keyboard အတွက်ကလေရှေ့နည်းနည်းပိုရောက်လာတဲ့အတွက် comfortable position ရဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် laptop ကိုပုံမှန်ထက်နည်းနည်းလေးနောက်ဆုတ်လိုက်ရတာမျိုးရှိတယ်ဆိုတော့ကိုနဲ့ screen နဲ့ကြားထဲအကွာဝေးကနည်းနည်းလေးပိုကွာသွားတယ်အဲ့ဒါကလွယ်လို့ရှိရင် palmrest ခံပြီးစားရတဲ့အနေအထားမှာတော်တော်လေးကို comfortable ဖြစ်တယ် trackpad အပိုင်းမှာကျတော့ပုံမှန် laptop တွေထက်တော်တော်လေးသေးတယ်ပေါ့နော် gesture တွေသုံးဖို့အတွက်အဆင်ပြေတယ်ဆိုရုံလေးပဲကြည့်တယ်ဒီ laptop ကလည်း trackpad နဲ့သုံးဖို့သူတို့ရည်ရွယ်ထားတာမဟုတ်ဘူးသုံးတာနည်းနည်းကြာလာလို့ရှိရင်တော့အလေးချင်းရသွားလိမ့်မယ်အဆင်ပြေလိမ့်မယ်ကျွန်တော်သာဆိုလို့ရှိရင်တော့ trackpad ကိုသုံးမနေတော့ဘူး virtual number အနေနဲ့ပဲပြောင်းထားလိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့ရထားတဲ့ model က 16-inch Full HD Plus 1080p Plus အဲ့ဒါကိုမှ165 Hz refresh rate နဲ့အောက်က secondary ကကြတော့ 14.1 touch IPS screen plus ပေါ့နော်ဆိုတော့ panel quality ဘက်ကိုပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू က 100% sRGB 75% Adobe RGB 72% NTSC support လုပ်တယ်ဆိုတော့ color space ကတော်တော်လေးကျယ်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုတွေ usage တွေအတွက်တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ display gaming တွေ creative work တွေအတွက်တော်တော်အဆင်ပြေတယ် max brightness ကလည်း500 nits အထိရတယ် secondary screen pack ကကြတော့ 32:9 ratio IPS panel ပေါ်မှာhalf 1080p plus resolution နဲ့400 nits ရတယ် 100% sRGB 69.8% Adobe RGB 72.2% DCI-P3 ဆိုတော့ဒီကောင်က touch တွေ pen support တွေလည်းပါပြီးသား viewing angle ပိုကောင်းမှုအတွက် anti glare coating လေးလည်းပါတယ်ဆိုတော့ performance ဘက်မှာကျွန်တော်တို့ရထားတဲ့ model က Ryzen 9 6900HX 8 core 23 CPU ပေါ့နော် NVIDIA RTX 3080 Ti အောင်သုံးထားတယ်ဆိုတော့ Armoury Crate ထဲက turbo profile နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် CPU နဲ့ GPU ပေါ့နော်နှစ်ခု combined power usage ကို 150W မှာ sustain ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးထားနိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာ CPU အတွက်ကို 10W GPU အတွက်ကို dynamic boost support လုပ်တဲ့ game တွေမှာဆိုရင် 140W အထိ run အောင်လုပ်ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီတဲ့ပို့ပြီး performance ဆိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် manual mode မှာ GPU ကို 140 CPU 25W အထိစုစုပေါင်း 165W လောက်ထိကျသွားနိုင်တယ်ဆိုတော့performance က 3 to 7% gain လောက်ရှိတယ်ဗျာ dedicated GPU ကနေပြီးတော့ဒီသူ့ရဲ့ display ပေါ်ကိုဓာတ်ရိုက်သွားအောင်လုပ်ပြီးတဲ့ max switch လည်းပါပြီးသားဆိုတော့ benchmark တွေအရာက GPU benchmark မှာ 3D Mark time spy မှာအဲ့လောက်ရတယ် graphics score ကလည်းဒီလောက်ရတယ်ဆိုတော့ CPU score ကလည်းအဲ့လောက်ထိရှိတယ် Blender မှာကျတော့ benchmark တွေကဒီလိုရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ fan noise လေးလည်းဆန်းပေးထားတယ်ပေါ့နော် 3D Mark time spy run နေတော့မှာကျွန်တော်တို့ performance mode မှာနှစ်ပေအကွာနေပြီးတော့ fan noise ကိုခုလောက်ကြားရတယ်ဒါ turbo mode နဲ့turbo mode နဲ့ game ဆိုတဲ့အချိန်မှာတော့ fan တန်ကတော်တော်လေးသတိထားမိရလောက်စရာဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ပုံမှန် performance mode နဲ့ဆိုတော့ကြားရတယ်ဆိုရင်တော့ပဲ gaming test မှာကျတော့ turbo profile မှာ PUBG 1080p ultra မှာ130 160 frame rate လောက်ရတယ်ဆိုတော့ 1080p မှာပဲ turbo profile မှာတခြား AAA title ရဲ့ benchmark တွေကိုအခုဒီမှာကျွန်တော်တို့စမ်းပေးထားတယ် battery life battery အတွက်ကဒီ laptop မှာ 90W hour ပါတယ် screen back ကိုပိတ်ထားလို့ရှိရင် silent mode မှာ 50% brightness လောက်ထားပြီးတော့ပုံမှန် browsing လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်4နာရီကနေ6နာရီကြာရရတယ် YouTube ပဲကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့9နာရီဝန်းကျင်လောက်ရတယ် screen back ကို 80% လောက်နဲ့ဖွင့်ထားရင်ခုနကသုံးထားတာတွေအတွက်4နာရီဝန်းကျင်လောက်ပဲရတော့တယ်ဆိုတော့ performance mode နဲ့ game ဆော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆော့တဲ့ game မှာမူတည်ပြီး2နာရီ3နာရီဝန်းကျင်ဒါထည့်ပြောနေကြတော့မလို့ပါဘူးအပြင်မှာ game ဆော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့မှာပါတဲ့ 280W charger ကိုတည်သွားရမယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုး display ပေါ်ပါတဲ့ high end gaming နဲ့ creator laptop တလုံးကိုဘယ်လိုနေရာတွေမှာသုံးမလဲတေချာတာကတော့ streamer တွေကကြိုက်တွေ့လိမ့်မယ် main display ပေါ်မှာ game ဆော့အောက်က secondary display မှာဘယ်ဘက်မှာ OBS ကိုဖွင့်ညာဘက်မှာကိုယ့်ရဲ့ stream platform ကနေပြီးတော့ comment ဖတ်တာပါညာလုပ်လို့ရတယ် external monitor နဲ့လည်းသုံးလို့ရတာပဲလို့စဉ်းစားမိလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဘေးကိုလှည့်ကြည့်ရတာနဲ့ကိုတက်တက်မှာရှိနေတဲ့ဟာကြီးကိုနည်းနည်းလေးအောက်ကိုစိုက်ကြည့်ရတာနဲ့မတူဘူးပြီးတော့တချို့ game တွေမှာ map ဘာညာကိုအကြီးချက်ပြီးတော့ကြည့်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအောက်က secondary display မှာကြည့်လို့ရတယ်ကိုက streamer မဟုတ်ဘူး game stream နဲ့ဘာညာမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းအောက်မှာYouTube ဖွင့်ထားတာမျိုး walkthrough လေးဖွင့်ထားတာမျိုးတချင်းဖွင့်ထားတာမျိုးလုပ်လို့ရတယ်ဗျာ content creator တွေအတွက်ကလည်းဒီ secondary display က share ပဲကျွန်တော်တို့ကကြတော့အဓိကစာရေးရတာ哦 script တွေရေးရတာ哦ဆိုတော့
ဒီ main display မှာ Google Doc တစ်ဖက် reference website တစ်ဖက် အောက်ဖက် display မှာအလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ message တွေကိုအလွယ်တကူဖတ်လို့ရအောင်လို့ Messenger တို့ Viber တို့ email တို့အဲ့လိုမျိုးဖွင့်ထားလိုက်တယ်ဗျာနောက်တစ်ဖက်မှာကျတော့တခြင်းနားထောင်ဖို့အတွက် YouTube playlist ကိုဖွင့်ထားလိုက်တာမျိုးအဲ့လိုမျိုးပြီး Screen Plus မှာပါတဲ့ feature တွေကတော်တော်လေးသုံးဝင်တယ်ကိုသုံးနေကြ app တွေကိုဘယ်လိုနေရာချထားမလဲဆိုတော့တခါလေးရွေးထားလိုက်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီ shortcut ကိုနှိပ်လိုက်တာနဲ့အကုန်လုံးပွင့်လာပြီးသားနေရာတစ်ခါလေးချထားပြီးသားပေါ့နော်ဆိုတော့တခြားဒီ video creator တွေ photo creator တွေအတွက်ကလည်းဒီ secondary display ကတော်တော်လေးသုံးဝင်တယ်ကိုကြိုက်တဲ့ tools တွေဒါမှမဟုတ်ဒီ timeline တို့ကိုဒီအောက်က secondary display မှာရွှေ့ထားလိုက် main display မှာနေရာအကျဉ်းမြင်ရတယ်ဗျာဒီ test လဲရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကိုကြိုက်တဲ့ tools ကို mouse မလိုဘဲနဲ့တိုက်ရိုက်လက်နဲ့တန်းထောက်လိုက်လို့ရတယ် active pen support လည်းပါတယ်ဆိုတော့ digital artist တွေအတွက်လည်းအဆင်ပြေလိမ့်မယ် pen တော့တက်တက်ထည့်ဝယ်ရမယ် programmer တွေအတွက်ကလည်းအပေါ်မှာကုတ်ရေးအောက်မှာ back Facebook အတွက် Google ခောက်တာပါညာလို့ stack overflow ဖွင့်အဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ပြောရလို့ရှိရင်ဒီ secondary display ပါတာ Windows တွေကိုဟိုဘက်ပြောင်းဒီဘက်ပြောင်းလုပ်နေရတာထက်အချိန်ကုန်သက်သာတယ်ကိုလိုချင်တာတွေအကုန်လုံးမျက်စိရှိမှာပဲ instant access ရတယ်အဲ့ဒါလေးအားသာချက်ပါနော်ဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ရောဒီလိုမျိုး display ဒီလိုမျိုး performance ဒီလိုမျိုး laptop အကိတ်ကြီးတွေကိုကြိုက်လားဒါမှမဟုတ် game နဲ့ဆော့ချင်တယ်ပေါ့ပေါ့လဲဆန်နေဆိုတော့ M16 လုံးကောင်မျိုးပို့တော့ကြလားဝယ်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုကောင်မျိုးကိုဝယ်ပြမယ်လို့ထင်လဲအောက်က comment တွေမှာဝင်ရောက်ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းခွင့်တောင်းလို့ရပါတယ် okay နောက်နေ့မှတွေ့တော့